Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puisi ini saya dedikasikan buat teman-teman yang ada di luar sana, yang mungkin sangat rindu kepada kedua sosok yang sangat berjasa bagi hidup kita. Sompe belana wala kesoy kecek nawai bosi tepasoro akataku ia pura upu adai rima belae tuli udupa mata tanah ala surakku ricapak naweni tuli tak bajo duai pajaji aku ia naro pasabarna pak barai sumangatku mencaji sumangat dia lara. Ritana asom perku, kusapa pak disengang, puminasa, uruntuk akatuo ngemadeceng, riwetu mangoloe. Resoku, tesidapi waseleku, tesidapi cinnaku. Cinnaku matetek riak kataku, nasabak riak kataku, pura upu ada makeroy. Indo, ambo, upenek dini sesana pas sesai, pedi na pedi sarana sarai, rilaleku sapa deceng. Indo, ambo, hadam pengi wijamu, ia pura tak kalupa berdiri atita. Ia pura mapetang matana, mitai resona duae pajajiana. Tajem ma Indo, tajem ma ambo, risewa wetu uburai sinina anu maloe riatim. Ia pura upugau, dek na melomitaki, engkaryasang sesekali, pura caji yang wijamu. Ia naro, akata deceng upu adai.